Habib Umar Tarim pernah aparèng sambutan ka nalèkana wafatta Habib Abu Bakar Al-Adni. Kaulâ nèngghu bâkto sambutan, sambutan atas nama keluarga besar. Apa kata beliau? Bâdâ sèttong hadis qudsi. Dhâbuna saka'dinto, "Idza atha'ani 'abdi, baraktu fihi wa baraktu fi atsarih." Bilâ tang kabulâ rèya ta'at ka engko', ro'-toro' ka engko', apa sè èparènta bân engko' èlakonè, apa sè èlarang bân engko' èjhâuwi, ro'-toro' ka engko', engko' bhâkal aberri'na barokah ka orèng jârèya bân bhâkal aberri'na barokah ka nandinana. Tatèngghâlna. Nèka mangkèn kaulâ bân sampèyan ampon bisa nebbhâk. Almarhum ka'dinto maso' ka dhâbu panèka, anapa sabâb? Pesantrenna jhâlân, tapottrana barokah. Ampon jhâ' wet-ruwet. Orèng nèka èpangghi mandhi ta' mandhina, molja ta' moljana bânnè ghi' odi', bilâ ampon sobung omor. Musleh nèka. Sè sampèyan tèla ghâl-ghâl kanto, ta' ghun ghârâ-ghârâ YouTube nèka. Bhender. Bânnè kèng masalah barokah, Musleh, ghi' ta' ètemmo. Lo, ghu'-lagghu' san matè. Mon Musleh nèka ghu'-lagghu' san sobung omor, la dâ' bâca'anna sakalè. Nandinan Musleh nè ternyata pas compet, ya bhender la. Ta' parcajâ. Sehingga bâdâ dhâbu, orèng nèka sè parlo ka Allah, orèng nèka kekasih Allah, ka'dinto sajân tèngghi pangkaddhâ mènabi ampon sobung omor. Mangkana panjhennengngan mènabi acabis ka astana orèng sè parlo ka Allah, bânnè niyaddhâ adu'a'aghin, tapè du'a niyaddhâ adalah litabarruk, untuk ngamrè barokah. Kenapa? Ma' pas tabarruk. Alasan ulama, "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena beliau-beliau itu ketika berada di alam barzah, ca'èpon Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki adhâbu, itu adalah hayatin barzakhiyah, kehidupan barzakh. Beliau-beliau itu semakin peddhâng barokana. Mangkana pahebat kaulâ bân sampèyan ngecoppaghi ka beliau-beliau nè. Molaè sajân peddhâng, sajân peddhâng barokana, sajân peddhâng tasarrufa. Tasarruf nèka molaè sampèyan molaè ngartè. Junil, ro, junil, ro. Tindakannya itu semakin jelas, junil, ro. Jân peddhâng. La yuhsa madaduha. Sampè' dâlâ ta' nèng bitong long-patolongnga. Mangkana madad itu kan banyak mènabi sholawat, "Al-madad, al-madad, al-madad, ya Rasulullah." Minta pitolongnga. Sampèyan pas ngoca', "Can kelompok sebelah," kan bâdâ kelompok sebelah. Itu syirik itu. Can sebelah kan bâdâ tetangga. Can tetangga. Syirik itu. Kenapa kok kita minta tolong kepada selain Allah? Halo? Sampèyan mon ghering langsung minta ka Allah. "Abdhina sakè' mangkèn, suntikkaghi, ya Allah." Ghâllu, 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 ghâllu. Bân jhâ' kabâlâ bhâi, kabâlâ bhâi. Èntè' ghâllu. Èntè' ghâllu saporana, saporana. Torè mangkèn kita bahas tentang analogi. Kias mangkèn. Nèka santrè, ghi. Ya, tolès. Mon bu-embu apaan sè tolès bân polana neng-neng. La pentol dhâ'âr ghânèka, pon. Pon, kaulâ mator masalah analogi. Èngghi, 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 èngghi. Empèyan mon ngajhi Yasin, bâdâ pernyataan dari Allah, bila Allah itu menghendaki menciptakan sesuatu, ta' rèng ghun dua huruf, kaf, nun, kun. Dhâddhi la. Bânnè kun fayakun. Fayakun ro kan akibatnya. Kun. Iyâ, bah, fayakun. "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu." Ini, akun, fayakun. Ya man amruhu bainal kafi wan nun. Jadi perintahnya Allah kun dua, kun. Kun. Dua huruf. Kaf, nun, jadilah. Jadi, pas. Ayo, YouTube giyem, ya. Apa dâ' YouTuber alè'-palè' molè kènè'. Ta' sèpa', ghi, ta' sèpa'. Bang, apa sèpa' ghulâ, apa sèpa'? Nah, dia. Ya, enjâ' tako'è ghighir. Wes, kun. Ya. Tapi ternyata, ta' langkong nyo'on sapora. Ternyata, mara, mara, perhatikan. Ternyata Allah itu menciptakan langit dan bumi apa ngangghuy kun, des, langsung dhâddhi? Kan tidak, kan? Wes, wes. Fi sittati ayyam. Bârâmpa arè? Nemma? Langngè', bhumè ka'dinto ècèpta bân Allah fi sittati ayyam. Nemma? Nemma arè. Anapa ma' ta' kun, des, dhâddhi, Pak? Mayu, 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 mèkkèr, mèkkèr. Analoginya begitu. Des, dhâddhi, Pak. Anapa ma' ta' nemma arè? Allah yang bisa menciptakan langsung des, dhâddhi. Tapi ternyata Allah masih menghargai proses. Gitu loh. Apa polè ghulâ bân sampèyan, Pak, ta' mau menghargai proses? Wong Allah menghargai proses. Ghulâ ta' onèng, ghi, langngè' bhumè. Iyâ la, malah ta' wet-ruwet. Arapa ana'na bâ'na ma' ta' kun des lahèr, Pak? Ayo, ayo, mara ghâllu-ghâllu, ra. Apa? Itu kan kesokan Allah, kan? Kun des lahèr, Pak. Kok tidak? Ghi', ternyata ghi' dhâddhi sperma ghâllu, pas dhâddhi segumpal darah ghâllu, dhâddhi segumpal daging ghâllu, marè sanèka pas nafkhir ruh, ècèpta'aghi ruh, èsalamettè bân pa' bulânan, malè salamet. Terus berkembang, berkembang, la tertutup kan pon. Ketika sperma ampon maso' ka indung tellur, ètotop, des, ta' bisa bâtambâ la. Adâ', adâ'. Jhâ' abâi-ghâbâi, adâ'. Adâ', adâ', adâ'. Tako' adâ' kopèngnga, kok adâ', adâ'. Adâ', adâ', adâ'. Tertutup sudah. Adâ'. Aduh. Dhâddhi ketika itu jadi, sret, anapa ma' proses sampè' 9 bulân? Bhender? Bhender? Anapa ma' proses sè lumrah itu 9 bulan? Ma' ta' des kun. Itu saja Allah begitu, itu menghargai proses. Masa ghulâ bân sampèyan ndak mau menghargai proses? Èbèrri'na conto terakhir, mon rè ghi' ta' ngartè kèng cè' ghendhengnga. Mana di, ya, saporana tako' amè', anu, ro, bâdâ kalompo' sabellâ, ro, kira-kira. Kaulâ tanya ka sampèyan. Nabi itu yang diumumkan jadi nabi, bukan resmi loh ya. Yang diumumkan jadi nabi itu kan sebelum jadi nabi. Betul? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang yang Kami beri kitab Zabur, berarti kan masa Nabi Daud nih. Orang yang Kami beri kitab Zabur, kitab Zabur, sudah kenal kepada Muhammad sebagaimana mereka itu kenal kepada anak mereka. La lambâ' ampon, Nabi Muhammad sè èomomaghi dhâddhi nabi. Buktèna, Nabi Adam alaihi salatu wassalam, nalèkana beliau mau kembali kepada Allah, ngangghuy asmana Nabi Muhammad. Sampè' Allah adhâbu, "Bâ'na ma' pas tao ka Muhammad?" Èngghi, è pampang aras bâdâ asmana ajunan bân asmana Muhammad. Mon Muhammad ka'dinto bânnè rèng molja ta' kèra èpasandhing. Iyâ, jhâ' sakènga. Laulahu, jhâ' sakèng bânnè karna Muhammad, ma khalaqtuka. Ko' ta' kèra nyèpta bâ'na, jhâ'. Pon, berarti Nabi Muhammad itu diumumkan sejak dulu akan menjadi nabi. Tapi mengapa ternyata Nabi Muhammad baru resmi jadi nabi umur 40 tahun? Arapa ma' ta' omor 25 langsung dhâddhi nabi? Arapa mon omor 30 ma' ta' dhâddhi langsung nabi? Ma' ghi' adhânte' 40. Itu apa? Artinya Allah masih menghargai kepada sebuah proses.